Tulcha im Schwarzen Meer so sauber ist, wie sie hier ist. Und ich glaube, das ist eine Generationenaufgabe. Aber das ist das Bild, was wir erzeugen wollen, was Nachhaltigkeit macht und was auch das Thema Trinkwasser in seiner Bedeutung dorthin bringt, wo es hingehört, nämlich dass es die Lebensressource überhaupt ist. Alors, l'eau potable, c'est un grand sujet ici, bien sûr. Et depuis des années, on a réussi à faire que l'eau du Danube a la qualité d'eau potable. Il y a une très grande centrale de purification des eaux, bien sûr. Et à partir de cette centrale... Ah oui, on a trouvé un moyen de mesurer par la qualité de l'eau l'incidence du Covid, par exemple. Ils ont des mesures, ça veut dire qu'il y a des instruments de mesure très sensibles et le projet ou la vision est que le Danube reste aussi propre pratiquement de la source jusqu'à la mer Noire où il se jette après presque 4000 km. Sie merken, es fällt mir schwer, mich kurz zu fassen, weil es so viel zu erzählen gibt und weil es ein Stück Leidenschaft ist, die uns trägt. Sie sehen hier im Donaubüro, das ist dieser Ort in Ulm neben dem Donauschwäbischen Zentralmuseum, der in besonderer Weise für diese gemeinsame Geschichte und Zukunft steht. Und Sie sehen hier die Fahnen, die allesamt, und das ist der erste Teil der Geschichte, beim internationalen Donaufest aufgestellt werden. Wir haben alle 2 Jahre, laden wir Menschen entlang der Donau, aber auch aus dem Umland und aus ganz Deutschland, Österreich, Schweiz, wo auch immer her, ein, um hier 10 Tage, 150 Veranstaltungen, weit über 300.000 Gäste mit diesem gemeinsamen Europa, mit Kunst, Kultur, Tourismus, Politik, mit allem, was man an Facetten sich vorstellen kann, einzuladen, um hier ein Stück Europa zu feiern. Nächstes Jahr feiern. Alors, les drapeaux que vous voyez ici au-dessus de vous, c'est des drapeaux qui proviennent d'une grande fête qui se manifeste à Ulm tous les 2 ans. Alors, la dernière était l'année dernière, la prochaine sera l'année prochaine, pour vraiment transmettre ce message de communauté et oui, aussi de paix et de liberté dans les pays de l'Europe. Et c'est ça la motivation et le message de ce bureau qui se manifeste avec ces drapeaux, par exemple.